Bonswar, byenveni pour swiv nou progranm News Extra pour sa Mardi swar. Tanto nou pou annan zis de size. Dabor, nou pou vwar Komisyon Eleksyon ki'n konmans en seri miting ki pou fer par rezyon pour koz lo bann rekomandasyon sorti kot son bann partner. Premye dan sa seri rankont ki pe fer sa semenn ti pour bann zabitan rezyon Nor Mahé. E sa ti dan sant kominoter Beau Vallon yer swar. Enn bann gran konsern i lo size bann Seselwa ki pa viv Sesel me ki kantmenm vote, menm si zot pa'n reste 3 mwan Sesel, parey Komisyon Eleksyon i egzize. Drwa bann kandida endepandan ki pe debout dan eleksyon, konpare avek drwa bann kandida sorti dan bann parti politik, i osi en konsern. Tou sa bann rekomandasyon ki'n prezante yer i osi aksesib lo sit internet Komisyon Eleksyon e osi lo zot paz medya sosyal. Annou swiv en pe sa rankont. Mon welcome zot e remersi zot pour zot avek nou apremidi la pour nou konsiltasyon lo bann propozisyon ki Electoral Commission i le met devan avek gouvernman pour bann sanzman posib dan nou lalwa eleksyon. Sa i anliny avek lartik 116 ki i donn sa responsabilite Komisyon Elektoral pour li review, apre propoz okenn sanzman ki Electoral Commission i panse pour dir i neseser. Me avan ler ki ou Electoral Commission i fer rekomandasyon avek gouvernman pour annan bann sanzman dan lalwa, i toultan tre, tre enportan ki Electoral Commission i konsilte avek son bann stakeholders. E enn son bann pli gran stakeholders se manm piblik, akoz sanzman dan lalwa eleksyon i en keksoz ki ou i afekte nou tou, i afekte bann voter ki ou i ale pour zot eksprim zot dezir lo lekel gouvernman ki ou zot anvi i reprezant zot pour la prosenn 5 an. Alor pour nou, Electoral Commission, i tre enportan ki ou nou met avek zot egzakteman kwa ki nou pe propoze e pour nou resevwar en feedback avek zot lo ki zot panse lo la, si i annan okenn amelyorasyon ki ou zot le mete, si i annan okenn propozisyon nouvo ki petet nou, nou pa'n konsidere, me i en keksoz ki petet dan bann eleksyon ki ou in pase avan, i en keksoz ki ou in koz en serten lenzistis, ouswa in koz bann serten lenkonvenyans ki nou kapab aranze avan ler ki ou nou tonm dan sa peryod kot nou nepli kapab fer nanryen pour eleksyon 2025. An se moman, nou'n konsilte avek tou parti politik. Nou'n resevwar zot bann feedback. Nou'n demann zot pour zot okenn propozisyon nouvo ki ou zot anvi Electoral Commission i konsidere. Nou'n konsilte avek civil society, enkli SIFCO, NGOs, bann lorganizasyon ki ou i konsernen avek bann eleksyon, ki observe bann eleksyon, bann domestic observers parey CDWS avek ARID. Nou'n osi konsilte avek Human Rights Commission. Human Rights Commission, li ki regulate, ansarz e regard lo lentere e drwa konstitisyonnel bann sitwayen prive. E nou ti panse pour dir i esansyel pour nou envit zot ganny en lide kwa ki zot pe panse lo lalwa eleksyon ki mannyer i ete, kwa ki zot pe propoze going forward, kot in afekte, si i annan bann ka ki ou in afekte bann dimoun ki ou in lev sa topik avek zot. E Osi nou'n konsilte avek medya. Nou'n konsilte avek bann media houses, nou'n konsilte avek bann media practitioners. Akoz ki nou anvi fer se ler nou al dan eleksyon 2025, nou ganny the broadest konsiltasyon avek consensus posib. E en keksoz ki ou war nou pa'n kapab pa fer, se pa vin konsilte avek sa bann dimoun ki ganny direkteman afekte. E sa se bann voter dan bann electoral areas, dan tou le 26 electoral areas kot bann dimoun i ale pour eksprim zot swa dan bann prosesis eleksyon. Malerezman, i pa'n posib avek letan ki ou war nou annan pour nou fer meeting dan sak electoral area, akoz nou ti bezwen fer 26 meetings. E i pa fezab. I pa fezab, pa zis akoz letan, me osi avek resours ki ou war Electoral Commission i annan. Me selman mesaz ki mon krwar i devret kler ozordi e an alan, se ki okenn sitwayen ki ou war i santi li pour dir pa'n kapab vin pran par dan sa bann deliberasyon, dan sa prosesis, nou demann zot si zot annan okenn propozisyon pour fer nou ganny zot propozisyon an ekri. Nou annan en Facebook site, nou annan en website, e lo sa bann sites nou kapab anmas okenn sizesyon ki ou war zot anvi pas devan avek nou. Nou email address, nou pe flash li lo board la. So, si camera pe capture sa, then petet dan nouvel i posib zot pas sa bann ladres kot manm piblik i kapab ganny nou. Nou annan apepre 25 lamannman posib ki ou war nou pe mazinen met devan. Apre sa, i annan en bon pe bann amannman ki plito nou pe koriz bann typographies. Sa nou pa pas lo la akoz sa i bann keksoz formel ki pa devret annan okenn kontrovers. Nou pas lo la briefly, e sa se le bi nou meeting ozordi. Se pour ganny zot lopinyon, se pour ganny zot feedback, pour ganny okenn sizesyon ki petet nou, nou pa'n mazinen. OK? E baze lo zot bann leksperyans, bann letan ki ou war zot al vote, etcetera, etcetera, bann difikilte, bann lakin ki ou war zot in bat avek, ki zot panse i en keksoz ki ou war nou bezwen ekoute e regarde ki mannyer nou kapab bring sa about. Si nou pas briyevman lo sa bann topik, nou a fer li en sel, nou ava pas lo la. Apre sa, si i annan okenn keksoz, zis pran notes, si i annan okenn keksoz ki ou war zot bezwen leklersisman lo la, then nou a kapab al ladan. Premye keksoz ki ou war nou'n konsidere, se sa i pa en lamannman sa enn la. Premye keksoz, i pa en lamannman. Premye keksoz, mon krwar i en pwen konsern e i en keksoz ki ou war in leve avek piblik e nou anvi fer sir ki ou war piblik i okouran sa. I ti annan bann keksoz ki ganny met devan lo sa zafer pour nou retir sa 3 mwan ki ou war i neseser pour bann Seselwa ki ou war i rezid ouswa i viv aletranze pour li vin anrezistre, pour li kapab vote. OK? Sa i pa pe arive, sitiasyon pe reste parey in ete toultan. Okenn Seselwa ki ou war i anvi desann, ki ou war i pa ankor anrezistre, i bezwen swivre menm prosedir ki ou war ti swivre avan, savedir i reside pour 3 mwan, apre sa i ganny anrezistre, etcetera. So, sa i zis pour klersi bann keksoz ki ou war in monte dan piblik e ki i pa en keksoz ki ou war i en fe. Dezyenm keksoz ki ou war nou bezwen port a latansyon tou dimoun, se ki ti annan osi bann koze konmkwa ki Electoral Commission i pou anvoy bann dimoun deor pour al fer dimoun vote deor. Sa i pa vre. OK? Sa, si nou ti pou fer sa, Sesel antye ti pou konnen, akoz i en gran legzersis sa. Nou pa zis monte al avek ballot boxes dan en pei etranze e konmans dir dimoun vin vote. E Electoral Commission pa'n zanmen mazin pour nou fer en keksoz koumsa 2025. OK? I en keksoz ki petet pli tar nou kapab koz lo la, akoz sa i bann direksyon ki bann pei pe bouz towards. Me sa i en largiman pour en lot zour, e definitivman i pa en largiman pour eleksyon 2025. So, Electoral Commission zanmen in deza annan okenn lentansyon pour li fer keksoz koumsa. Tro bokou lozistik, ou bezwen al demann permisyon avek bann lotorite, ou pa kapab zis fer dimoun vote, ou bezwen mazin queuing up on the streets of London. E ou pa kapab zis ale fer keksoz koumsa. E bann negosyasyon ki ou bezwen al fer. E sa i aplik pour partou kote. E i demann resours, i demann en lalis bann voter ki ou annan dan sa bann lavil, bann cities, bann zafer koumsa, ki ou annan, nou napa. So, i pa en keksoz ki i posib. Keksoz ki ou annan nou pe met devan pour possible change, se nou Lalwa Eleksyon i spesifye konmkwa ki en voter i al dan en stasyon vote, i bezwen anmenn en kart idantite avek li. E dan lepase, nou'n fer bann serten leksepsyon zis pour fer sir ki Seselwa i kapab egzers zot drwa anba Lartik 23, 24 pour zot kapab pran par dan lavi politik Sesel. E i annan bann lokazyon kot nou'n servi paspor, e lokazyon kot nou'n servi affidavits. OK? Kot en dimoun i vini, i vin son lanmen pir, se pa lekel, i dir ou pour dir in vann son kart idantite, ouswa in perdi, whatever it is, e nou sey fer nou mye pour kapab fer li egzers son drwa. Me la mon krwar nou'n ariv en staz kot nou'n sote sa bout kot en dimoun i vann son kart pour li kapab ganny en keksoz, e apre sa i al vote san okenn idantifikasyon. Nou'n canvass sa pwen avek bann parti politik, e bann parti politik zot overwhelmingly, laplipar zot, zot an faver ki nou annan en certainty dan lekel ki ou a kapab vote e avek ki dokimantasyon ki ou a zot kapab vote. Mon panse, e sa in ganny eksprimen, i annan serten parti politik ki zot napa, zot pa le fer konfyans konmkwa ki sa bann process affidavits i en keksoz ki i pou mars drwat ouswa i pou mars byen. So zot prefere rule out bann zafer affidavits net. OK? So, si nou proceed dan sa direksyon, kot nou pe dir pour dir amann Lalwa mannyer i ete, adisyonn paspor avek NIN konman sa de dokiman ki ou kapab vot avek, tir bann zafer affidavits, bann zafer koumsa. OK? Then i pou en prosesis kot nou bezwen konmans educate avek sensitize nou popilasyon ki ler going forward, zot bezwen fer sir pour dir zot annan tou zot bann dokiman, e zot bann dokiman i an ord. E zot bann dokiman i bezwen valid, i bezwen valab. Si ou dokiman i expire lo zour vote, then ou pou bezwen fer sir davans ki ou'n ranplas ou bann dokiman. Akoz si nou bouz dan sa direksyon, Electoral Commission pou napa diskresyon pour li servi affidavits ouswa bann tel dokiman koumsa. Digital ID i en keksoz ki i pe vin an servis. Kot ou annan ou app lo telefonn, ou annan ou ID ki i aparet e i sipoze en keksoz ki i ganny legitimized. Me pour 2025, nou pa pe mazinen itiliz digital ID. E akoz, rezon i senp, nou pa anvi ki digital ID, sorry, i en keksoz ki normalman ou anmenn lo telefonn. E nou pa anvi voter pe antre dan en voting station avek telefonn, swa i pe ring avek zot, ouswa zot pe koz ek zot, zot bann dimoun, ouswa zot pe tir portre dan bann polling stations. Now, ou ava demann mwan, what is wrong avek tir portre? Tir portre i en keksoz ki i riske compromise secrecy of the vote, swa ou a pe tir en dimoun kot i a pe vote, e i annan bann ka kot ou a pe sorti, petet polling booths i next to you, e ou ganny ou sans ou a pe tir en portre en dimoun kot pe vote, e i capture sa swa ki ou pe fer. Dezyenm keksoz se, an plis ki secrecy of the vote, nou le osi sofgard en pe privacy of sa dimoun ki pe al vote. Pa tou dimoun ki i anvi konnen, ouswa i ganny pibliye, ouswa i al lo social media, konmkwa pour dir in vote. Menm si ou foto pa pe montre pour lekel in vote. I zis anvi retenir sa sense of privacy. OK? So, pour sa rezon, pour 2025, ziska ler nou kapab met an plas okenn prosedir ki petet i sofgard en pe drwa bann sitwayen, bann voter, then ki definitivman nou pa prepare la pour ziska 2025 pour nou kapab fer li. Pour 2025, nou pa pe mazinen les bann mobile phones antre dan bann polling stations. OK? So, lot keksoz ki nou pe mazinen fer serten propozisyon lo la, se online application pour anrezistrasyon. Nou'n remarke ki in plis ki ler, in plis ki neseser pour nou, as much as we can, bouz dan digital age. E kwa ki fer nou remark sa, petet, se bann sitiasyon pratik. E par egzanp, nou Lalwa ki mannyer i ete, i dir nou pour dir si ou pe vin anrezistre, ou bezwen anrezistre dan sa registration centre ki in ganny pibliye dan Official Gazette. So, sak fwa ki nou fer nou bann, nou annan en sistenm targeted registration ki nou fer, nou al dan bann landrwa kot bann voter i ete, bann zenn voter, Politeknik, dan Tourism School, par egzanp. OK? Andeler, nou menm annan laranzman pour al dan bann lotel kot i annan bokou bann zenn manrmay. OK? Me ki nou fer avan ler nou al laba, se nou pibliye. Nou deklar sa landrwa kot nou pe ale konman en registration centre. OK? Me ler nou al dan distrik, nou tant pour servi DA's office parey la isi, e nou pibliy sa avan ler ki nou al fer sa bann targeted registrations. Me nou still remarke ki menm si nou al dan lekol, nou al dan Politeknik, nou still pa pe ganny ase sa bann zenn manrmay. OK? E i annan osi en lot kategori bann dimoun aze ki swa zot pa ganny sans, swa zot pa kapab vin kot sa bann registration centres. OK? So, ki nou pe propoze fer, se amann Lalwa pour fer li posib pour nou kapab fer online application for registration. Online application, ki fer, se ki ou ganny akse avek nou website. Lo la i annan tou sa bann application forms ki ler ou al kot en registration centre, OK, ou bezwen ranpli. E lo la i pou demann ou osi bann dokiman ki nou demann ou ler ou vin kot bann registration centres, enkli kopi ou NIN, ouswa ou paspor, et cetera. Well, from now on, si sa i pase, paspor. E apre sa, i annan en seri prosedir ki i vini avan ler ki ou finalman ganny anrezistre. Fason pour access sa fasilite, se atraver ou NIN. OK, ou bezwen input ou NIN. E petet zot demande, be si en dimoun i pran mon NIN, i fer antre. OK? Sa i en konsern valab, me selman i pa en keksoz ki ou war pour nou i sitan trakasan. Akoz ou NIN i vini pour fer ou aplikasyon. E apre ou aplikasyon, i annan en seri lenformasyon avek dokiman ki ou bezwen download e anvoy kot nou atraver sa electronic apparatus. E once ki ou in fer sa, i annan osi enspeksyon ki kot nou met ou aplikasyon available pour okenn dimoun konsernen dan ou electoral area, ouswa bann parti politik i vini, i enspekte. E apre sa, i annan en keksoz ki i tre, tre enportan, e sa se sa process verification. Verification ki fer li, se ki enn fwa ki ou nou'n ganny ou aplikasyon, en bo zour, enn nou zofisye eleksyon i turn up dan sa landrwa kot ou dir nou ou ete. OK? E nou, si ou la, fantastik, nou verifye konmkwa ki ou vreman ou la e vreman ou sa dimoun ki ou'n dir nou ou ete. Akoz by then nou'n ganny ou NIN ki ou'n anvoy kot nou. OK? Si ou pa la, i annan bann lot prosedir ki ou follow. Nou ekrir ou, nou dir ou, pour dir zis fer sir, pour dir ou la ler nou retournen. OK? So, en nenport zour of our choosing, nou retournen, nou vin verifye si ou vreman la. Si nou still pa war ou la, ou ganny demande pour vin kot nou registration center. Si ou vini, then ou ava eksplik nou akoz ki nou'n vin de fwa ou pa'n la. E ou a donn nou tou bann rezon, etcetera, etcetera, etcetera. And then Electoral Commission i ava deside si ou rezon i valab. Si ou i valab, nou repeat the process. Si i pa valab, nou dir ou sorry, nou pa pe anrezistre ou. OK? So, sa i sa bout. E mobile registration li, nou annan online avek mobile registration. Lentansyon la, se ki ler nou al fer nou bann registration processes, nou pa zis al dan bann DA's office, nou pibliy DA's office. Ki nou pe mazinen fer, se nou konnen isi nou annan bann sou-distrik, avan sa nou ti apel li sou-distrik. E dan sa bann sou-distrik, ouswa i annan bann kominote, bann pti kominote ki i form bann clusters. So, ki nou le fer, se pour nou kapab ganny sa bann dimoun o pli vit, otan posib. Nou anvi fer en sistenm kot nou fer mobile registration. So, ki nou fer? Nou gazette sa sou-distrik as sa registration center. E nou anvoy nou bann mobile, par egzanp, nou latant, nou sepa lekel, nou sepa lekel, nou set up dan sa sou-distrik, e ki fer se i anmenn nou pli pros avek sa popilasyon. E ki si en dimoun i tro busy, i ape kwi manze, i pa anvi desann al DA's office, nou anmenn anrezistrasyon kot li, pros ek son laport, i met son kari lo dife, i met la, apre sa i tay deor, i anrezistre, apre sa i retournen in time pour son kari in fini byen normal. OK? So, nou pe mazin keksoz koumsa. Nou mazin toultan bann keksoz ki fer li pli fasil pour nou bann dimoun kapab anrezistre. Akoz vote i enportan. Vote i enportan, vote i en keksoz ki i neseser dan bann sosyete demokratik, akoz se zot voter ki zot desid lavenir e gidans dan ki direksyon ki zot pei, nou pei, i pe ale. E i enportan ki nou fer tou neseser ki sa bann processes, si zot pa kapab ariv kot nou, then nou sey fer li ariv kot zot. OK? Akoz nou anvi ki tou dimoun posib i dan en pozisyon sa zour vote pour li dir, OK, mon pe ale, Si pa anvi ale osi, sa i son drwa, nou pa pou enterfer avek, selman nou ankouraz tou dimoun ale al vote. Annan en amannman ki nou le propoze avek seksyon 7A. Seksyon 7A ki fer, se ki i en requirement ki i deza dan lalwa, en amannman ki nou ti anmennen 2020. Pour nou kapab fer en census. E sa census ki fer li, i sipoze konfirmen konmkwa ki nou rezis voter i an ord. Ouswa i konfirmen pour dir i annan serten anomali ladan. E ki nou fer, Electoral Commission i napa pouvwar pour li fer census li. So lalwa ki dir se nou commission sa lorganizasyon ki i fer census. E an 2022, nou ti commission Census Commissioner, ler i ti pe fer son population census, pour li osi fer en voters census pour nou. Avek sa voters census, si nou ganny li byen accurate, ki pou fer li se, ler nou konpar li avek nou voters register, si sa bann zofisye census in pase, i pa'n capture ou dan sa landrwa kot ou dir ou ete. OK? Then, ler nou konpar li avek nou voters register, i pou aparan pour dir i annan en pti keksoz la. Si nou prezimen konmkwa ki voters census i accurate, then tou sa bann dimoun ki i pa dan sa distrik, ouswa dan sa electoral area kot zot in anrezistre avek nou, ki zot ete, then i annan bann serten prosedir ki nou bezwen fer. E i posib osi ki nou census i anmas zot dan bann lot electoral areas. OK? E i posib osi ki census pa anmas zot ditou. So, pour bann ki i anrezistre dan serten area e nou war zot dan lot electoral area, then nou bezwen dir zot tyonbo en kou, fer ou transfer. OK? Si ou'n laba pour plis ki 3 mwan, ou bezwen fer ou transfer. Pour bann ki pa'n ganny anmase ditou dan census, se sa bout la ki seksyon 7A ti ganny mete an plas pour deal avek, pour fer sir ki nou kapab fer demars, idantifye zot, apre sa, apre bann prosedir, swa gard zot la, ouswa tir zot. OK? So, provizyon lalwa konmela la, i dir ou koumsa ki si ou pa'n ganny picked up at all dan okenn electoral areas, then nou pibliy ou bann detay. OK? E ler nou pibliy ou bann detay dan daily newspapers, ou bezwen pick up konmkwa ki gete nou, mon annan en problenm la. E nou ekspekte ou vin kot nou, vin dir nou, si ou Sesel, vin dir nou, be akoz ou pa'n ganny picked up dan sa census, donn nou ou bann rezon. Si ou rezon i valab, then we good. Si ou rezon i pa valab, then ou bezwen provide bann lot keksoz. Si nou pibliye pour 6 mwan, sa 6 mwan i zis pour donn ase letan bann dimoun pour zot konnen, pour dir zot non pe ganny pibliye, zot bezwen apros Electoral Commission pour sort out sa bann issues. Si ou pa ganny picked up at all, e nou'n pibliye pour 6 mwan, ou still pa vin fer okenn prosedir, then nou strike off ou non. OK? So, pour sa, nou pe prezimen ki si nou pe pibliy sa bann non, then zot annan manm fanmir Sesel ki, si zot deor, then zot kapab enform nou. Nou'n fer census, nou'n gannyen rezilta census, me selman nou pa'n kapab act lo sa census. Akoz rezilta ki nou'n gannyen, i pa ti konplet. Mon krwar nou'n tann Census Commissioner, NBS, ki in eksplike en pe kwa ki i pa'n tro tonm dan zot faver pandan sa bann census ki zot in fer. E dan nou ka spesifik, ti annan apepre 14 a 16 mil dimoun ki census pa'n pick up. OK? Now, 14 a 16 mil dimoun, i en kantite dimoun sa. E zot pa'n ganny picked up akoz, pa akoz zot lafot, pa akoz zot pa ti ekout zot. Akoz i ti annan en problenm avek sa legzersis. OK? So, ki nou pe dir la, se the next census, dapre seksyon 7A, is due in 5 years. In 5 years, during that time, nou bezwen fer bann serten rekomandasyon kot i konsern delimitasyon. Akoz delimitasyon osi, in bat avek menm problenm. Pour fer delimitasyon, ou bezwen annan en bon lide lekel dimoun ki i dan sa electoral area. E nou ti annan bann pti problenm avek sa, so nou'n deside pa fer bann rekomandasyon lo aranz bann district boundaries. So, i pou neseser ki apre eleksyon, nou pa kapab fer li avan eleksyon, akoz sa i en manman legzersis, i kout en kantite larzan. So, apre eleksyon, nou mazinen i ti a bon fer census, sort out sa bann issues once and for all, e met nou pare pour en delimitation recommendation dan 3 an disi. OK? So, se sa rezon pour sa bann rekomandasyon ki nou ape fer. Okenn partisipan ki i anvi laparol, zis lev lanmen anler, donn nou zot non. Pour nou record, akoz nou pe tape bann proceedings, zis pour fer sir nou ganny tou keksoz byen. Mon apel Marie-Andrée Morel, sorti dan distrik Glacis. Mon ti anvi en pti leklersisman lo ki fason ki zot verifye parey bann dimoun ki reste overseas, bann Seselwa, ki ler zot vini pour reste 3 mwan, apre 3 months residency, apre pour zot anrezistre. Eski zot check kot imigrasyon kan sa bann dimoun in vini, zot al verifye kot pe reste, konmsi ki bann prosedir? Eski zot asire sa bann dimoun i vreman reste 3 mwan? Akoz dan lepase, nou'n vwar pour dir pa tou ka ki dimoun in reste 3 mwan avan zot in vote. Mersi. Normalman, okenn dimoun ki i anvi anrezistre konman en voter, i bezwen satisfer nou ki i entitled pour li anrezistre. I bezwen montre nou pour dir i annan 18 an, i bezwen montre nou pour dir i en Seselwa. I bezwen montre nou pour dir i annan en NIN. Apre sa, i annan bann lot keksoz ankor ki nou demann li, kot i konsern kot i reste, etcetera, pour nou kapab anrezistre li dan sa electoral area. Now, on top of that, en Seselwa ki i reside overseas, i bezwen satisfer nou konmkwa in dan pei for at least 3 months. So, si pour satisfer nou, then nou bezwen annan ou dokimantasyon kan ki ou'n antre dan pei, akoz ou pa reside Sesel. OK? So, ou bezwen annan bann dokimantasyon ki ou fer nou gannyen, ki ou montre nou ou last date of entry Sesel. So, sa, mon krwar, i kler. E apre sa, i bezwen go through the same process ki bann voter ki i rezid Sesel, ki Seselwa, i go through, enkli sa staz verifikasyon. Pour nou konnen pour dir ou tel landrwa, pour nou kapab anrezistre ou tel landrwa. E mon krwar osi, i bon ki nou point out ki sa i en keksoz ki nou'n pans lo la akoz i annan bann lenplikasyon kot i konsern bann prosedir anrezistrasyon. So, nou'n ganny en koze tre ekstansif avek nou Chief Registration Officer, ki'n eksplik nou egzakteman akoz i pa posib pour nou tir sa limitasyon 3 mwan pour bann dimoun ki i reside overseas, me selman i anvi anrezistre. E osi, kwa ki enteresan, se statistics i montre ki i napa bokou sa bann dimoun ki i fer sa bann aplikasyon. OK? So, mon pa konnen si nou pou ganny en rush pour sa bann aplikasyon, bann dimoun ki desann, i reste 3 mwan isi, apre i demande pour anrezistre, ouswa si i en keksoz ki senpleman petet i napa sa kantite lentere pour sa bann keksoz, si i annan sa restriksyon 3 mwan. I annan dimoun ki deza petet lo lalis voter li. Wi. Me selman i lo lalis, i al deor, i reste pour en bon pe letan, apre i retournen, zis avan eleksyon i vote, akoz son non i lo lalis voter. Ki mannyer zot tret sa? Lalwa i provide ki ou kapab anrezistre, e as long as ki ou anrezistre, ou kapab vote. Electoral Commission i pa tir en dimoun lo lalis voter zis koumsa. Ou konnen? Akoz pour vin lo lalis voter, i bezwen fer tou ou bann prosedir avan. Normalman, kan ki ou war nou tir en dimoun lo lalis voter, se enn. En dimoun i dir nou, regarde, mon nepli reste Sesel, mon pa enterese pour mwan reste lo lalis voter. So, sa, se sa dimoun li menm li, ki ou war i pe dir nou pour dir tir son non akoz i napa lentansyon pour li desann pour li vin vote. Dezyenm, se si i annan en obzeksyon. OK? Obzeksyon konmkwa ki sa dimoun i anrezistre dan en electoral area, selman i pa reste dan sa electoral area. OK? So, obzeksyon i kapab ganny fer at any time e i kapab ganny resevwar at any time. Me si nou pe dir pour dir dapre Konstitisyon, tou dimoun ki i Seselwa, i anrezistre, i annan drwa pour li vote. Nou pa kapab ale zis apre arbitrerman tir en dimoun lo lalis voter. So, nou bezwen ki nou annan serten keksoz ki ou war lalwa i fer provizyon pour nou kapab tir li. OK? E petet se avek sa lespri ki ou war seksyon 7A ki ou war mon fek koz lo la, kot nou fer census. Nou pa war sa dimoun. Nou pibliy son bann detay pour 6 mwan. I pa enterese. La, lalwa prezan i dir ou koumsa, be tir li prezan. Ou konpran sa? So, nou bezwen azir dapre sa ki lalwa i dir nou. Si lalwa i pa dir nou pour dir at any time ki nou, nou panse ki sa dimoun i nepli pe retourn Sesel, se pa lekel pour tir li, nou pe azir kont lalwa. E petet nou pe afekte sa drwa sa dimoun pour li pran par dan bann eleksyon kan i fer li plezir, kan li i anvi. Ou konpran, akoz i annan en drwa pour li anrezistre, i annan en drwa pour li vote, me nou pa kapab fors li swa anrezistre, swa vote. OK? Me si in anrezistre, e apre i dir ou, be gete, la mon pa'n anvi vote, me selman lot eleksyon, definitivman mon pou anvi vote. Wi. So, si nou kit li la, nou azir antyerman parey lalwa i dir nou azir. Bann kontribisyon ki pou sorti dan bann meeting piblik dan legzersis zot pe fer la, ki lenpak i pou annan lo desizyon final Komisyon vizavi bann amannman, tenan kont ki bann parti politik in deza zot menm vin devan avek zot bann propozisyon pour lamannman, and kontribisyon sorti from the public mentnan, ki lenpak i pou annan on the final document itself? Lefe ki ou war nou fer konsiltasyon piblik, i vedir pour dir nou met en valer lo sa bann feedback ki ou war nou gannyen avek piblik. Akoz parti politik, i annan serten moman kot zot lager pour zot lentere. E zot lentere, andeler i viz a lentere zot elektora. Me selman, si ou pe rod bann dimoun ki ou war zot le met zot lentere devan, kwa ki pli bon ki sa bann dimoun zot menm zot ki ou war i al vote, ki ou war i napa bann lot lentere ki ou war petet i fer zot pa met sa bann pwen devan, ouswa i fer zot pa avans bann serten largiman. OK? So, lefe ki ou war nou pe fer konsiltasyon, i vedir nou met en gran valer lo bann kontribisyon ki ou war nou gannyen avek manm piblik. Konsiltasyon i donn nou en lide ki mood ki ou war nou bann voter i ladan. Ki keksoz ki ou war zot anvi war aranze. Ki keksoz ki ou war zot in pas ladan avan ki in afekte zot. E se sa bann keksoz la ki ou war i neseser pour fer sorti akoz nou annan eleksyon baze lo lafason ki ou war nou Lalwa i dir nou. E annan ler ki arive se ki nou tro al lo sa Lalwa ki egziste. Be la nou dan en pozisyon la kot nou pe fer bann review bann Lalwa. Ok? E si i annan okenn keksoz ki ou war i asiste bann voter, ki ou war i pa involve avek parti politik, ki ou war i pa involve usually avek bann lot group, ki ou war zot annan zot prop lentere a ker, ok? Napa nanryen ki ou war i pli bon ki sa. Ok? E nou, nou pran tou obzervasyon, tou sizesyon, tou keksoz tre, tre serye. So, ler nou review bann reaksyon ki ou war nou'n gannyen, then nou kapab balans tou keksoz. I pa vedir ki ou war tou keksoz ki ou war zot dir i pou antre dan sa review. Me selman mon asire ki i kapab gid lafason ki ou war nou anmenn bann serten amannman, ki ou war i pran kont serten keksoz ki ou war i ganny met devan. Mon pe zis retourn lo sa ki Madanm Morel in demande sa kestyon. Mon pa krwar in ganny en fair answer. I ankor en pe doubts in the air. Sa vedir si dernyen eleksyon ti annan loopholes dan lefe ki ti annan dimoun ki ti vini from overseas, pa'n reste sa 3 mwan ki'n ganny rekomande e in vote. Me ou'n reponn, ou'n dir i annan en verification process e ki petet sa i pa'n leka. Mwan, mon ti a kontan konnen how efficient sa verification process i ete e kwa ki pou anpese ki sa i pa repete, akoz i annan posibilite ki i repete. Nou konnen 3 mwan avan eleksyon zot pou super busy. Mon pa konnen ki kantite staff zot pou annan pou al verify partou. So, annou fer en pti pe kekfwa lekol, donn nou bann different steps. Par egzanp, en dimoun, fer krwar enn mon fanmir i reste aletranze, i anvi jump the gun pour li vin vote, i pa pe reste 3 mwan, li selman son non, fer krwar i deza lo rezis voter. Prezan, kote ki zot konnen pour dir sa dimoun i deza dan pei? Mon konnen i annan zafer Travizory, tousala i register. But what is the first step ziska kot sa dimoun i vote? Pour nou war sa verification process kot i antre. Mersi. Toudabor, nou bezwen eklersi en konfizyon, nou kapab dir. Otan ki en dimoun i lo rezis voter, i kapab desann, i vini, i vote. Sa 3 mwan, i pou anrezistre konman en voter. E si en dimoun li, in fek vini sorti overseas, sa dimoun i vin fer son prosedir, letan ki i vini, nou war i pa lo rezis, avan ki nou anrezistre li, nou demann li son kart idantite, apre nou demann li son paspor. I annan ki vin ek paspor, i annan ki dir ou in bliye, zot retourn dan lakour, zot al serse. I annan leka osi kot nou rod lenformasyon avek imigrasyon, kot nou ganny zot travel history, kot nou ganny zot last date of entry, parey Mr Chair in dir pli boner, e la prezan la nou fer nou prosedir. Alors, letan ki sa dimoun in soumet son aplikasyon pour li anrezistre, la prezan nou zofisye i al fer sa vizit verifikasyon. Letan ki i al fer sa vizit, i pa pou dir ou ozordi pour demen, ouswa mon pou vini Lendi prosen, ouswa Mardi, nou pa dir sa. Oke? Nou demann ou dan lasemenn, ant kel er ki ou kot lakour. Si ou dir nou ou la 4 er, apre 4 er, zofisye i pas apre 4 er. Si ou dir ou la apre 7 er, obviously nou pa pou vini apre 7 er, me selman si ou la dan Sanmdi, nou fer vizit as per ler ki ou'n donnen. Oke? E la sa zofisye i ale, i fer son premye vizit. Si ou pa la, i kit en notis devan ou laport, i poste lo ou laport, konmkwa nou'n pase, ou pa ti la, nou pou fer en dezyenm vizit. Apre zofisye i fer son dezyenm vizit, e si ou la, prezan zofisye i anmas ou, e la nou fer prosedir piblikasyon. Kot piblikasyon, li prezan i al kot bann parti politik pour zot kapab fer zot lobzeksyon si i annan. E i osi annan ki ganny display kot nou sant lanrezistreman, kot en nenport ki manm piblik i kapab vini, vin view the publication, e apre si i annan lobzeksyon, i fer lobzeksyon. Me pour vote, si sa dimoun i lo rezis voter, in desann, in vin vote, i kapab vote. Zis pour anrezistre ki annan sa prosedir 3 mwan pour li soumet son aplikasyon. Si i napa son paspor, nou pa pe kapab ganny son travel history, la prezan sa dimoun i pa pou kapab anrezistre. Me selman letan ki nou lyez avek limigrasyon, nou ganny travel history, la nou fer nou prosedir. Si letan nou pe gete, nou pe feyte dan paz, nou pe feyte, i napa 3 mwan, la toultan nou zofisye i dir ek sa bann dimoun, esper ou ganny ou 3 mwan, apre la ou ava anrezistre. Sorry, konmsi sa dimoun i pou vin vote avek son paspor oubyen avek son ID? Sa dimoun, si i lo rezis voter, i vin vote ek son kart idantite, akoz i annan son kart idantite la, avek sa prosedir 3 mwan, i ganny son kart idantite. E apre osi, i annan lenstans kot dimoun in vin vote avek zot paspor, kot zot fer zot affidavit, i vini, i vin vote. Otan ki son non i lo rezis, dimoun i kapab vote. Fer krwar en serten group dimoun i kapab desann, i anrezistre, e en blind eye i ganny turn lo sa group, sa dimoun i kapab retourn dan son pei, in fini anrezistre, in fini lo lalis, i kapab retourn dan son pei, apre i retournen en semenn oubyen de semenn avan eleksyon, i kapab vote, parski son non i deza lo lalis. Me i pa'n reste 3 mwan. Si i pa'n reste 3 mwan, i pa pou anrezistre. Sa nou garanti, akoz parey Mr Chair in dir pli boner, nou fer nou prosedir as per the Elections Act, e sa i enn bann lanfaz ki nou bann zofisye i met bokou lo la. Si zot napa zot paspor, napa sa 3 mwan ladan, zot pa pe anrezistre. In annan bann ka kot dimoun in vini, zot anvi anrezistre, be zofisye i ensiste, ou napa 3 mwan, alors ou pa pou anrezistre. As per the Elections Act, sa nou fer sir nou enplimant li. Mon krwar bann pwen ki pe leve, sa ki Josie in koz lo la avek sa ki Madanm Morel in demande, mon krwar i bann kestyon enportan. Selman mon krwar Election Registrar ou'n eksplik byen sa konfizyon ant 3 mwan reste dan pei pour anrezistre avek vote. Me selman mon ti anvi demann zot en kestyon, par egzanp. Be sa, pour konbyen letan i egziste kot en dimoun i bezwen 3 mwan dan pei pour li anrezistre e i kapab desann nenport ki moman pour li vin vote, as long ki son non i lo rezis voter? Premyerman, pour konbyen letan i egziste sa? Dezyenmman, mon ti anvi zot koz en pe an relasyon avek bann idantifikasyon pour kapab vin vote. Par egzanp, ou driving licence, paspor, kart idantite. Parski pa tro lontan la ki UK fek entrodwir identification voters. Mon ti zisteman Langleter pe obzerv eleksyon konman en manm Commonwealth, zot fek pe entrodwir sa, parski i annan en problenm idantifikasyon. Zot ti anvi regle sa. Be mon anvi demann zot osi an relasyon, dan tou eleksyon ki nou'n pas atraver, mwan mon'n fer de eleksyon Saint Louis avek enn Bel Ombre, toultan i annan en dimoun ki zanmen i annan en kart idantite. I vini, i raporte, a, mon anvi vote, be mon napa, mon kart idantite in perdi, mon pa'n gannyen. Eski nou ankor annan sa prosedir, koriz mwan si mon pa byen, term sa mo, sa atestasyon, kot ou kapab idantifye sa dimoun e ou sinyen dan stasyon vote, eski i ankor annan sa prosedir? I ankor la, nou ankor kapab fer, oubyen si napa son form idantifikasyon, mersi bokou, nou a zwenn ou dan lot 5 an. Mersi. Pozisyon i reste parey si nou pa amann Lalwa. Ler nou pa amann Lalwa, si nou al dan sa direksyon, ou bezwen vini avek swa ou kart idantite, ouswa ou paspor. OK? Nou pou sey move away from sa zafer affidavit. Akoz parti politik, zot pa oule sa ensertitid. Zot anvi bann keksoz ki nou kapab war e fer sir ki sa dimoun, ler i vote, i li menm li sa dimoun. Pa depan lo en dimoun ki i fer affidavit, i dir wi, mon konn li, ouswa i osi fer affidavit, i dir wi, mon konn li. OK? So, plizoumwen nou pe regarde si nou pou bouz dan sa direksyon. Kot nou pe dir avek tou voter, i neseser ki zot pran zot responsabilite. I neseser ki zot fer sir ki avan ki zot al kot en polling station, ouswa menm avan eleksyon, avan sa campaign period ki normalman i 3 mwan. OK? Zot fer sir, zot regard tou zot bann dokiman, fer sir pour dir i an ord. OK? So, e E se sa bann sinyal ki nou pe gannyen avek bann parti politik. Se sa ki zot anvi i arive. Me lo sa zafer 3 mwan ki en Seselwa ki viv aletranze, ki i bezwen vini pour li ganny son kart idantite. Sa in toultan la dan bann eleksyon miltiparti. OK? E avan sa, i ti vini atraver NIN Act. OK? Lalwa eleksyon i dir ou pour anrezistre, ou bezwen annan en NIN. Apre sa, NIN Act i dir ou pour en Seselwa ki i reside overseas, ki i anvi en NIN document, i bezwen vin Sesel pour 3 mwan. So, efektivman, avan ler ou kapab anrezistre, ou bezwen kart NIN, e avan ler ou ganny kart NIN, ou bezwen Sesel pour 3 mwan. Now, sa provizyon NIN in ganny retire dan lalwa. OK? Me nou lalwa eleksyon i mirror, i ti mirror sa NIN Act. Kot i ankor egzize pour dir i annan sa 3 mwan ki ou bezwen pas atraver sa prosesis. E natirelman, ler nou pe koz lo bann dokiman pour ou kapab vot avek NIN, avek paspor, i enportan pour tou dimoun fer sir pour dir zot dokiman idantifikasyon i valid lo sa dat ki ou pe vin vote avek. E tou ou bann dokiman, si ou annan en vye NIN, fer sir ou al aranze ki i montre ou portre lo la. OK? Akoz nou pe aksepte valid passport, valid NIN documents, si sa bann amannman i pase. OK? So, se sa. Zis pour fer resorti ki avan sa, nou ti annan en sistenm avan, kot nou ti annan automatic registration. Kot konman ou vin 18 an, ou ganny mete lo lalis voter. Apre sa in arete. Me selman, son lefe i ankor la. Akoz bann dimoun ki otomatikman ti vin lo lalis voter, i riske pa dan pei. Akoz otomatikman in vin lo lalis voter, li personn pa'n al fer verification, akoz an se moman la pa ti bezwen fer verifikasyon. OK? So, i riske annan sa bann dimoun ki in vin lo lalis voter atraver automatic registration e ki zot ankor la. So, si zot in fini anrezistre, nou pa pou al disturb zot. Alright? Amwen ki sa ki nou koz lo la, census, i ganny fer, zot pa dan pei, then nou kapab tir zot. Dir zot pe al fer, zot pe mazinen pour al fer mobile registration dan bann niche, dan bann sou-distrik, dan bann different sectors, bann group dimoun ki pa pe anmenn zot lekor kot biro lanrezistreman. Prezan dan mon lespri, mon vin, mon pe war group Corgat Estate an konparezon. Oubyen bann group dan bann distrik kot larivyer, deryer laboutik, kot bann dimoun i congregate. So sa i posib, i enn sa bann target groups ki zot pa pou al anvil, pa pou vin anrezistre. So, are those the types of groups ki zot pe targeted pour al fer mobile registration? And if yes, eski sa bann dimoun pou annan zot bann valid identification avek zot, sa zour zot ale, ki bann form kominikasyon ki pou annan ant zot avek sa bann group dan distrik, par egzanp? Nou bi, nou, se pour donn sa fasilite as much as possible pour nou kapab anrezistre o maximum bann dimoun ki zot annan drwa pour ganny anrezistre. E nou fer sa atraver bann diferan legzersis. Parey ler ou pe nonm mwan anvil. Anvil, nou'n set up bann registration centres kot Lapos. Nou'n set up bann registration centres kot Independence House. Nou set up regilyerman bann registration centres kot STC supermarket, Bois de Rose. Nou anmenn nou anrezistrasyon kot bann lotel. In fact, nou annan en bon relasyon ek bann lotel lo Praslin, lo Mahé. Nou desann Praslin pour al fer sa bann legzersis. Akoz? Akoz nou pa satisfe pour nou reste kot headquarters e dir dimoun vin anrezistre. Akoz nou konnen pour dir i annan bann difikilte kwa serten dimoun i annan pour zot aparet 8 er, 4 er dan sa bann centres. Zot pe travay. Ou konnen? So, nou fer tou sort posibilite kwa nou kapab pour nou anmenn dan lekol, anmenn dan bann professional centres, pour piblik an zeneral, nou anmenn li dan sant lavil. OK? Nou konnen pour dir Sanmdi STC i busy. So, nou anmenn li kot STC. E nou regarde, as much as possible, kwa ki nou kapab fer pour nou fer li pli fasil pour bann voter, pour, ou konnen, ler nou pe dir nou anmenn li a zot laporte, i pa zis pour anrezistre konman en nouvo voter. I osi pour fer ou bann lot tranzaksyon. Si ou ou'n sanz ou rezidans, ou'n bouze, ou'n sorti Glacis, ou nouvo landrwa i Bel Ombre. OK? Ler nou anmenn sa kot STC ou anvil, e konman la tou dimoun i mars avek zot NIN. Zot pa mars avek paspor, me zot mars avek zot NIN. So, i bann loportinite. E, by the way, nou met bann lanons lo televizyon, radyo e Nasyon pour sa bann Sanmdi ki ou war, ouswa bann lot zour ki ou war nou sipoze al dan tel, tel, tel distrik. So, nou met tou sa bann lenformasyon lo medya, sa bann lenformasyon i lo medya sosyal, nou prop medya sosyal, website, Facebook, etsetera, etsetera. E osi nou enform bann parti politik. E sa, mon krwar, i bann lorganizasyon ki nou bezwen met lanfaz lo la. Parti politik i dan zot faver pour zot fer sir ki ou war bann dimoun i desann, i anrezistre. Zot anvi siport sa bann dimoun, be koz ek zot. Dir zot, be ale, al anrezistre. Akoz se sa bann dimoun ki ou a pe hope pour dir i a pe vin vot pour ou. I pli dan zot lentere, i pli dan zot lavantaz ki ou war zot fer sa, ki i dan lavantaz ouswa lentere bann lot lorganizasyon. I dan nou lentere akoz nou lorganizasyon ki ou war i drive sa bann processes. Me parti politik, se zot diri, se zot dipen sa. Si zot napa voter, i vin en problenm pour zot. So, toultan nou dir ek parti politik, antre dan sa game zot osi. Ler zot pe asiste, zot pa pe asiste zis nou, zot pe asiste zot lekor, akoz zot pe target sa bann dimoun ki ou war zot panse i siport zot, non? OK? So, get into the game, ale, ankouraz sa bann dimoun, desann, al vote, ou war? E sa, it doesn't matter lekel parti politik ki ou avek, sa i benefisye la demokrasi Seselwa. You're saying that people need a NIN and then a passport or a driving license. But you can't get a passport without your NIN number. Nobody can get a passport without a NIN number. So you've got to be able to link everything together. So the passport, the NIN, and the driving license are all linked. Okay? So for people to register, one of them, if one of them is expired, the other two are still valid. What will be the problem then? Problenm la se ki ou riske pa kapab vote si ou les ou bann dokiman expire. No, just one. Non, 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 non. Akoz enn, If your passport is valid, you've got your NIN number in there. Yeah. If your NIN is expired, your NIN card is expired, your passport's still valid. So, what happens then? Non, but this is the proposal ki nou a pe fer. Akoz avan sa, i entirely NIN. Now we're saying, let's include a passport as well. Okay? So, la, i pou annan de dokiman ki en dimoun i pou kapab vin vote avek. Both the documents must be valid. So, si mon pe ganny li byen, byento, i pou annan en sanzman dan lalwa kot i konsern dat vote. From now on, i pou annan ase letan pour en dimoun ki overseas regle tou son bann zafer. E si i desann Sesel avek en NIN ki in expire, lefe ki i Sesel, i vedir son paspor is valid. So now i kapab servi son paspor pour li vote. He or she, i pa neseserman bezwen sa NIN card. I was just saying, you said you need them both valid. Non, non. Si ou pe dir mwan i sorti deor pour li vin vote, i bezwen annan travel document. Sa travel document, i bezwen valid passport. So there's no way ki i pe travel Sesel pour li vin vote, apre sa tou son dokiman i pa valab. So, yeah, I know, but you're saying both have to be valid when I just asked you the question. Yeah, but you don't use both. You can use either or, either or. OK? Me mon krwar i byen selman ou'n fer sorti en keksoz. Nou pa pe servi driving license. OK? Akoz driving license, andeler i annan bann inaccuracies lo la kot i konsern non. Andeler i donn the first name, it doesn't give the second name. Andeler it's vice versa, second name ouswa last name i aparet avan, lot i aparet pli tar, etcetera, etcetera. E i en problenm pour nou al ladan, akoz we want to, si nou desid lo la, limit ouswa tir sa bann zafer affidavit as much as possible. Nou'n ganny konplent lo en serten seksyon voter ki claim ki nou pa'n les zot vote. E i vre to an extent. I vre, akoz, me selman sa i dan Lalwa. OK? Lalwa i dir ou pour dir konman Electoral Commission i anons dat eleksyon, ou lalis voter i fermen. Now, normalman, avan, well, la konmela, avan ki i annan okenn amannman ki i vini, se Electoral Commission i donn omwen 3 mwan lespas pour li anons dat eleksyon. 3 mwan akoz i donn letan pour bann political parties fer zot kanpanny, etcetera. Apre osi, i donn Electoral Commission letan pour li met son bann rezis an ord e sertifye en voters register. OK? Ler mon pe dir ou met son bann rezis an ord, ki arive, se ki nou sistenm anrezistrasyon, briyevman, se ki le 31 Desanm, rezis i fermen. E i annan 3 mwan ziska le 31 Mars ki nou proses tou sa bann lenformasyon ki in antre, e then nou sertifye en nouvo rezis toulezan. In the meantime, prosedir anrezistrasyon i pa fermen li, i kontinyen. Selman i zis pa antre dan sa rezis ki in fermen e i ganny sertifye. So, si dizon in ganny sertifye le 31 Mars, nou fer eleksyon an Novanm. OK? Then ki nou bezwen fer, se proses tou sa bann aplikasyon rezistrasyon ki in antre, adisyonn li avek sa certified register, apre sa certify nou voters register pour enkli tou dimoun ki in anrezistre pandan sa peryod letan. I pa zis anrezistre, me in fer bann tranzaksyon. In bouz isi, in bouz laba, in marye, in sanz son non, etcetera, etcetera. OK? So, ki arive se ki nou'n war nou lekor avek en sitiasyon kot ler nou fer sa, ki i neseser, akoz i pran letan pour fer sa bann prosedir. Sa bann manrmay, zenn manrmay ki i ganny 18 an, dan sa peryod ki nou ferm sa rezis voter 3 mwan avan dat eleksyon, ziska ler dat eleksyon, then zot pa kapab vote akoz rezis in fermen. E sa, pour mwan, pour Electoral Commission, ti mal, e nou pe rod en fason pour nou rektifye sa, akoz then en manrmay ki i vin 18 an dan sa peryod 3 mwan, i bezwen esper ler i ariv 23 an pour li kapab fer son premye vot. OK? So, ki nou pe konsidere, proposal ki nou pe mete, se ki nou annan sa ki nou apel en addendum to the register. OK? Ki ou war i en dokiman ki legalman i atase avek register, me selman i pa form part of the register kot sa bann dimoun i vin bann voter. anrezistre. E ki nou fer, se ki sa bann lalis, sa bann dimoun ki ganny 17 an, e i ganny issued byen boner. OK? E sa bann manrmay ki annan 17 an, si zot non i pa lo sa lalis, byen boner, zot fer nou konnen. Me selman zot devret la, akoz nou ganny tou bann lenformasyon avek NPD, avek civil status. So, avek Minister Ledikasyon. OK? So, we have a very good idea of lekel sa bann manrmay 17 an ki pe turn 18 dan sa peryod. E nou pa anvi al dan automatic registration ankor, akoz i koz plis problenm ki i rezoud. So, ki nou fer, se nou donn sa bann zenn manrmay 17 an loportinite pour zot fer zot process aplikasyon avan ler ki zot turn 18. OK? So, zot fer zot bann process aplikasyon e nou, ler nou resevwar sa bann aplikasyon, we go through our processes. OK? Inspection, verification, anvoy lalis kot bann parti politik, et cetera, et cetera. OK? Now, once everything is done, then ler lalis voter i fermen. By then, tou sa bann manrmay in sipoze fini fer zot aplikasyon. Si zot pa fer, then that's up to them. We won't go into that, akoz i vedir zot pa anvi anrezistre. Me ler nou fer, nou certify sa voters list, tou sa bann manrmay ki i anvi anrezistre pour li vote, in devret fini fer son prosedir, e nou osi nou devret fini fer nou prosedir. So, as and when we go along up to election day, electronically nou enform sa bann manrmay pour dir, "You are now on the voters list," ler son 18 an i vini. OK? So, nou pe mazin en sistenm koumsa, ki fer sir ki i parey si vote i fer le 18 Out. Le 18 Out bomaten, si sa dimoun i ganny son laniverser, nou anvoy li en electronic notification ki in ganny 18 an, le 18 Out, i kapab vini vin vote, si i anvi. Savedir nou kapab ankouraz bann zenn ki pou turn 18 before September pour register? La dan sa period la ziska next year? Nou pe anvizaze ki, si tou keksoz i mars byen, tou bann propozisyon ki nou pe fer, hopefully pas devan Lasanble avan Bidze. Si nou kapab fer sa, then as soon as we do that, we will put into place sa sistenm addendum. OK? E once we do that, ou konnen, mon pa konnen si nou pou pibliye, akoz nou ezite pour pibliye detay bann manrmay ki sitan zenn. OK? Me selman nou pou fer bann public education, et cetera, et cetera, et cetera. OK? E petet, si nou annan en pti lalis, nou menm kapab anvoy let, ouswa anvoy en email, ouswa anvoy en keksoz pour sa dimoun, si nou annan sa bann addresses. Me sa i en kestyon prosedir ki apre sa nou a deal avek once ki nou'n ganny son prensip an plas. Si mon konpran byen, pou annan rezis voter ki pou kontinyen ganny sertifye le 31 Mars, toulezan. E apre pou annan en addendum, dizon, ki pou sorti peryod letan avan eleksyon, dizon eleksyon i 27 Septanm. Konbyen letan i pou ganny issue sa addendum? Eski i annan en dele letan, 1 mwan, 2 mwan? A baz ou repons, eski zot pa pe petet mazinen konsidere avans sa dat sertifikasyon, le 31, vi ki nou pe bouz dan direksyon pou annan en dat fiks pour eleksyon, e nou bouz sa dat sertifikasyon 3 mwan avan sa dat fiks eleksyon? Petet sa i retir sa nesesite annan en addendum, e ou annan en sel rezis voter ki ganny issue 3 mwan avan dat eleksyon. Se en sizesyon. Yes, mersi. Nou'n konsidere tousala, me ou konnen, petet i ava benefisye bann ki i 3 months or 2 months away. Me anrezistrasyon la, i pa zis en kestyon kot nou annan ou non, nou annan ou dat, nou annan ou aplikasyon. Nou annan en seri prosedir avek zot bann time span ki i ganny mete. Par egzanp, pour enspeksyon, i annan en letan ki ou ganny mete pour kapab enspekte. Then i annan obzeksyon. Obzeksyon, i annan en letan osi ki ou donnen pour bann dimoun fer obzeksyon. Ler obzeksyon i ganny fer, i annan en prosedir pour al deal avek sa obzeksyon. E i annan prosedir pour anvoy sa bann dokiman kot parti politik. So, i pa en keksoz ki pran plas dan en zour, de zour. Bokou fwa nou bezwen pran kont pour dir bann kandida endepandan, se bann dimoun ki bann endividyel ki pe debout, e souvandfwa, si en dimoun napa mwayen, parski nou konnen avoka Sesel osi i koute. Si en dimoun napa mwayen, eski nou pa kapab fer li atraver, parey ou'n nonmen taler, avan ti annan sistenm affidavit, or form of attestation? Wouldn't that be also kapab ganny konsidere dan konteks? Parski mon santi pour dir annan sa bout avoka ki ou'n nonmen, parski mon pa konn how far we can push legal representation. Petet i en konstrent, some form of limitasyon pour independent candidates. Petet ou kapab eklersi lo la. Yeah, nou'n konsidere sa, wi, me selman, ki mannyer ou al distenge ant en dimoun i vini, be mwan, mon zanmi, ouswa mon pe campaign pour sa kandida endepandan, alor la bann dokiman sa dimoun. I en pti pe difisil pour nou aksepte sa. So, mon krwar, regarde, si nou pe vin met nou konman en kandida, ouswa konman en kandida en parti, ouswa konman en kandida endepandan, nou bezwen annan serten resours. Nou bezwen annan serten means pour nou kapab anmenn nou kanpanny. Si nou annan means pour nou kapab anmenn nou kanpanny, then sirman pour en pti keksoz koumsa, mon pa pe mazinen ki bann avoka i pou al sarz sa kantite larzan. Mon krwar nou devret kapab dan en pozisyon pour nou fer en pti debrouy. OK? Me selman anyway, nou ava pans lo la. E nou premye meeting lo nivo rezyon, e nou fer li dan Nor, Beau Vallon. E nou ti pe expect en pe plis turnout, me selman toudmenm nou satisfe avek partisipasyon. Bann manm piblik in vini, in vreman engage, in vreman partisipe, zot in demann kestyon, klarifikasyon, e sa ki enteresan, zot in menm met proposal devan pour a nou latansyon. Alors nou satisfe e nou antisipe pour dir letan nou al dan bann rezyon, nou ava ganny plis dimoun. Ki nou pe fer la, nou pe pran tou zot bann rekomandasyon avek zot bann propozisyon ki zot pe met devan. E byensir, apre komisyon li pou zwenn pour li rediskite. Ki mon pou demann manm piblik, mon pou demann zot pour zot attend meeting ankor, akoz parey la aswar ou'n vwar, pour dir i annan keksoz, i annan rekomandasyon ki pe ganny propoze ki pou enpakte zot. E mon ankouraz zot pour vini, vini attend, demann kestyon, e mon ankouraz zot pour al lo nou bann social media pages, apre pour al lo nou website. Tou sa bann rekomandasyon ki nou pe prezante la, i osi lo nou website e nou bann social media platforms, koumsa zot kapab, letan zot vini, zot in pare, zot konnen egzakteman kwa ki pe ganny met devan zot. Bann lekol atraver pei pe selebre lasemenn karyer sa semenn. Lansman ofisyel sa lasemenn ti fer kot Sant Konferans Enternasyonal yer bomaten, atraver gran legzibisyon kot ti annan partisipasyon en trantenn lorganizasyon, sirtou sorti dan sekter piblik. Lasemenn karyer 2024 pe deroul anba tenm Fer bann swa karyer byen enformen pour en lavenir prospere. I ti lanse par Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin. Tou le lannen, Minister Ledikasyon i travay avek son bann partner pour anmenn sa lafwar karyer a laporte bann etidyan. I fer sa pour asire ki tou etidyan i ganny sans enterakte avek bann diferan lorganizasyon travay. Bann etidyan, sa lafwar i form parti sa ledikasyon ki zot bezwen pour konpran devlopman lasosyete e konpran sa responsabilite ki zot osi zot bezwen annan pour donn lanmen dan sa devlopman sa sosyete. Menm si nou ti ava anvi ki zot dekouver zot lentere byen boner, nou konnen ki lentere dan en karyer i sanze anmezir ki zot grandi, anmezir ki nouvo devlopman i arive dan en pei e anmezir ki zot dekouver zot vre konpetans. Sa i normal. Donk sa ledikasyon karyer ki nou swete donn zot, i enn ki pou fer zot apresye dinamizm sa sosyete e fer zot kapab swazir sa metye ki zot ti a kapab partisip ladan pour devlop Sesel. Gouvernman, atraver Minister Ledikasyon, i reste angaze pour fer en etidyan kontinyen progrese dan son letid e ganny sa karyer ki anvi devlope dapre son lentere. Nou sistenm scholarship i parmi enn ki pli zenere e pli efektiv dan lemonn. Nou sistenm loan ki nou ti anonse pli boner sa lannen, i enn ki pou ed bokou etidyan akonpli zot rev e zot lanbisyon. Sak sant profesyonnel in ganny demande pour revwar kriter ki son bann etidyan i bezwen pour ganny en scholarship, olye zis vwar senk ki kalifye. Sa i ava agrandi lakantite etidyan ki a kapab partisip dan devlopman resours imen dan Sesel. E pour fer ki sa prosesis i vin anliny avek bezwen resours imen Sesel, Departman Lanplwa pe fer en travay pour kapab annan en plan realis resours imen dan Sesel, ki i ava alafwa enfliyans loportinite scholarship, enfliyans devlopman training dan Sesel e enfliyans sa dinamizm dan swa karyer. Nou pou toultan vwar dan en pei parey Sesel ki pe devlope, kot dimoun i sanz karyer, kot karyer i pran nouvo laform, e kot karyer i menm disparet. Me en zenn ki'n ganny en bon formasyon atraver en ledikasyon karyer inovativ, i konpran mannyer pour reaziste li e benefisye avek sa bann diferan sanzman. An konklizyon, mon anvi met bann ansenyan ledikasyon karyer o milye devlopman resours imen dan Sesel. Nou rekonnet mankman konpetans bann ansenyan dan sa domenn. Sa group travay ki'n ganny fer, ki'n ganny etabli dan Minister Ledikasyon pour get ledikasyon karyer, i annan en lobzektif pour vwar ki mannyer bann ansenyan i kapab zot osi ganny akonpannyen pour revwar zot progranm e zot konpetans. Nou pe menm demann tou ansenyan pour fer ki ledikasyon karyer i entegre dan zot size. Tou ansenyan, nenport size ki zot ansennyen, zot devret pe adres karyer. Etidyan i bezwen vwar sa koneksyon pour li motive e pour li eksite. Nou anvi ki nou bann ansenyan i vin azour avek realite demann lanplwa dan Sesel. Sepandan, dan tou sa realis ki nou realis, nou bezwen aksepte ki nou pa kree en etidyan zis pour nou. Nou kree li pour en marse mondyal ekstrememan bokou pli larz. Me nou lentere i santre dan devlopman sosyo-ekonomik Sesel an premye. Mon profit sa lokazyon pour remersye tou staff Minister Ledikasyon ek zot bann asosye, dirize par Madanm Mireille Rosalie, ki'n antoure pour fer sa lafwar karyer e organiz aktivite sa semenn. Mon remersi bann lorganizasyon travay ki'n aksepte nou lapel pour partisip e sirman remersi tou bann envite ki'n vini la bomaten pour kouronn nou levennman avek zot prezans. Lo sa not, mon annan gran plezir pour lans Lasemenn Karyer 2024 e deklar sa lafwar karyer avek tou son leksitasyon e sispans ouver. tenm sa lasemenn, sa lannen, i pou viz en pti pe pour ki fason nou pou fer pour nou donn bann zanfan lenformasyon pour zot fer bann bon swa karyer. E pour manrmay kapab fer bann bon swa karyer, se atraver lenformasyon. E lenformasyon i ganny trouve kot bann diferan lorganizasyon. E la ozordi nou'n anmenn zot ansanm, parey ou'n dir, i annan en trantenn lorganizasyon la ki nou'n fer vini pour zot kapab montre en pti pe ki bann diferan loportinite karyer ki zot annan, ki bann diferan size ki manrmay i bezwen study pour zot kapab arive pour kapab achieve pour zot antre dan sa bann swa karyer. E osi nou annan bann diferan lenstitisyon edikasyonnel, par egzanp scholarship, SEADOL, ESAID, kot zot kapab osi ale pour zot ganny en pti pe ki bann parkour ki annan dan sa bann diferan landrwa. E Madanm Rosalie, ou'n dir nou ki tou le lannen sa lasemenn i fer an Zilyet, selman pa neseserman menm dat, akoz sa? Zilyet i en mwan ki nou'n dedye, me selman i kapab varye, akoz i depan lo kalandriye skoler, i depan lo bann diferan aktivite nasyonal, alors nou dat i balanse, me selman laplipar letan i dezyenm semenn Zilyet. Me par kont la, parey ou pou war, nou napa bann reprezantasyon bann sant profesyonnel, e zot sa lannen nou anvizaze fer en PC Day, kot zot pou vini zot tou pour kapab montre en pti pe ki zot annan on offer. E la ankor nou pe anvizaze ganny gran partisipasyon bann manm piblik e bann zanfan zot menm. Eski i annan bann partisipan Praslin, La Digue osi lo kote bann etidyan? Nou annan en group etidyan Praslin osi ki la, wi. E petet pour bann manrmay, bann etidyan Praslin, La Digue ki pa pe ganny sans ozordi, pou annan en lot lokazyon pour zot ganny sa legzibisyon? Wi, annefe, i pa pou en legzibisyon parey, me selman nou pe ankouraz tou lekol pour fer bann aktivite lo nivo lekol, e alors Praslin, La Digue osi, zot pe fer zot bann diferan aktivite, kot zot pe osi fer bann fair, en careers fair, kot zanfan pou kapab ganny sans dekouver bann karyer ki annan dan bann diferan landrwa travay lo sa de zil. Se la osi ki nou progranm News Extra i terminen pour tanto. Mersi pour swiv. Bonn kontinyasyon lasware avek SBC.